HBO Records and Oyoboy Production. Ángeles insaknawda nayanaken ti Mesia. Impas ngay ni Virgen Maria ti manubot dito'y daga. Ángeles insaknawda nayanaken ti Mesia. Impas ngay ni Virgen Maria ti manubot dito'y daga. Nagragsak, iamin ket nagrugbat, kaput arian nalayam. Isut rason nga intay rambagan, panagtao di katanpukan. Isut patumang isalakan, basbasul di sangalubungan. Intay nga rud, itay dayaw, anak ti Diyos manangis pan. Di tayo masupapakan, pamatig nagkapupudwan. Di langit ket naglawak, di daga ket nagragsak, di amin ket nagrugbat, kaput arian nadayam. HBO Records and Oyoboy Production. Ángeles insaknawda nayanaken ti Mesia. Impas ngay ni Virgen Maria ti manubot dito'y daga. Di langit ket naglawak, di daga ket nagragsak, di amin ket nagrugbat, kaput arian nadayam. Di langit ket naglawak, di daga ket nagragsak, di amin ket nagrugbat, kaput arian nadayam. Rambakan panagtaot kangatuan, anak ti Diyos sa katatanukan. Hallelujah. Basbasul mit inugasam min baklay mo't karigatan. Rambakan panagtaot kangatuan, anak ti Diyos sa katatanukan. Hallelujah. Basbasul mit inugasam min baklay mo't karigatan. Rambakan panagtaot kangatuan, anak ti Diyos sa katatanukan. Basbasul mit inugasam min baklay mo't karigatan. Rambakan panagtaot kangatuan, anak ti Diyos sa katatanukan. Basbasul mit inugasam min baklay mo't karigatan. Rambakan panagtaot kangatuan, anak ti Diyos sa katatanukan. Basbasul mit inugasam min HBO baklay mo't Records and karigatan. Oyoboy Production.